Quand Jason parut à mes yeux impatients, tel hors de l'océan s'élance dans le ciel Sirius quand il se lève, splendide et lumineux à voir, mais apportant au troupeau une immense calamité. Tel il se présenta devant moi, splendide à contempler, mais préparant par son apparition les tourments d'une funeste passion. Alors mon cœur défaillit hors de ma poitrine. Mes yeux s'embrumèrent de même. Une brûlante rougeur envahit mes joues. Je n'avais plus la force de mouvoir mes genoux ni pour reculer ni pour avancer. Et mes pieds sous moi restaient cloués sur place. Muets et sans voix, nous nous tenions l'un près de l'autre. Pareil à ces chênes ou à ces hauts sapins enracinés dans la montagne, qui d'abord immobiles faute de vent, se mettent ensuite dès qu'un coup de vent les agite à murmurer sans fin. Tous deux ainsi, nous conversions longuement au souffle d'amour. Jason comprit que j'étais atteinte d'un mal divin. Et me parla en me flattant doucement. Je combats, je résiste, mais voyant enfin que la raison ne peut triompher de mon amour, c'est en vain que je me défends. Le sentiment inconnu que j'éprouve est ou ce qu'on appelle amour ou ce qui lui ressemble, car enfin d'où vient que je crains pour les jours d'un étranger que je n'ai vu qu'une fois? D'où naît ce grand effroi dont je suis troublée? Malheureuse, il fallut étouffer cette flamme qui s'alluma dans mon cœur. Ah, si je le pouvais, je serais plus tranquille. Mais je ne sais à quelle force irrésistible j'obéis malgré moi. Le devoir me retient et l'amour m'entraîne. Je vois le parti le plus sage, je l'approuve, et je suis le plus mauvais. Je veux suivre un époux dans un monde qui m'est inconnu. Mais inutile pour lui que sa beauté. Sa beauté suffirait pour intéresser et plaire. Et je l'avouerai, je n'ai pu me défendre contre sa beauté. Cet étranger que je connaissais à peine s'éloignerait sans moi de ses rivages. Il deviendrait l'époux d'une autre que moi, et moi, m'aider, je resterai ici, abandonnée à ma douleur. Bannis donc, Médée, une crainte frivole, et sans différer davantage, hâte-toi. Jason tiendra tout de tes mains. Des nœuds solennels l'uniront à toi pour toujours. Le nom de sa libératrice sera désormais immortel. C'est 8, stop musique. Ainsi donc j'ai quitté et mon frère et mon père et la terre où je suis née. J'ai obéi au plus puissant des sentiments que je porte en mon sang, l'amour. Et par hasard, en ce jour, la beauté de Jason paraissait relever d'un nouvel éclat. J'ai fixé les yeux sur lui comme si je le voyais pour la première fois. Dans mon égarement, je ne peux me lasser de l'admirer. Mais quand Jason commença à me parler, quand il prit ma main,
qu'il implora mon secours d'une voix tendre et suppliante, et qu'il promit en même temps et son cœur et sa foi. Mes yeux se remplirent de larmes. Ingrat, si tu as manqué d'amour, manques-tu de mémoire? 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 Je t'ai aimé. 10 ans, j'ai couché près de toi. Comme ce serait facile un monde sans Jason. Mais ce monde comprend et Jason et Médée. Il faut bien le prendre comme il est. Et t'auras beau demander secours à ton beau-père, me faire mener à la frontière par ces hommes, une mère ou deux, ce n'est pas assez entre nous. Tu le sais. T'es délivré de Médée, c'est ça? C'est ton amour soudain pour cette petite jouvencelle de Corinthe, sa jeune odeur aigre, ses genoux serrés de pucelle qui t'ont délivré. Tu seras jamais délivré, Jason. Médée sera toujours ta femme. Tu peux me faire exiler, jamais, jamais plus Médée ne sortira de ta mémoire. Regarde. Regarde-le, ce visage où tu nies que la haine. Regarde-le avec ta haine à toi. La rancune et le temps peuvent le déformer. Le vice y creuser sa trace. Il sera un jour le visage d'une vieille femme ignoble dont ils auront tous horreur. Mais toi, tu continueras à y lire jusqu'au bout le visage de Médée. T'iras boire dans d'autres yeux, sucer la vie sur d'autres bouches, prendre ton petit plaisir d'homme où tu pourras. T'auras d'autres femmes, rassure-toi, t'en auras 1000 maintenant, toi qui n'en pouvais plus d'en avoir qu'une. T'en auras jamais assez pour chercher ce reflet sur leurs yeux, ce goût sur leurs lèvres, cette odeur de Médée sur elles. Ta tête, ta seule tête d'homme peut le vouloir. Tes mains déroutées chercheront malgré elles, dans l'ombre, sur ces corps étrangers, la forme perdue de Médée. Ta tête te dira qu'elles sont 1000 fois plus jeunes ou plus belles. Alors, ne ferme pas les yeux, Jason. Hein? Ne te laisse pas une seconde aller. Tes mains obstinées chercheraient malgré toi leur place sur ta femme. Et t'auras beau en prendre à la fin qui me ressembleront. Des Médées neuves dans ton lit de vieillard. Il suffira d'une imperceptible épaisseur sur une hanche, d'un muscle plus court ou plus long, pour que tes mains de jeune homme au bout de tes vieux bras s'étonnent encore de ne pas la retrouver. Allez, coupe tes mains, Jason, si tu veux encore aimer. Le monde est Médée pour toi, à jamais. Regarde là, ce corps là,
ne signifie plus rien pour toi, hein? Tu veux boire mon sang, Jason? Tu me dois un frère, Jason. Tu les aimes, tes fils? Tu veux les revoir, tes fils? Ils sont à toi. Qu'est-ce qui pourrait m'appartenir à moi, ton esclave? Tout en moi est à toi. Pour toi, j'ai enfanté et tué, moi, ta chienne, ta putain. Moi, depuis que j'ai quitté la Colchide, ma patrie, suivant ta trace sanglante du sang des miens, pour ma nouvelle patrie, la trahison. J'aimerais t'arracher ta putain de mes dents avec laquelle tu m'as trahi, ainsi que ma patrie. Merci. Merci de ta trahison, Jason, qui me rend des yeux pour voir ce que j'ai vu. Et mon frère, Jason, que j'ai jeté en travers de la route de tes poursuivants, dépecé de ses mains. Tu les aimes, tes fils? Tu veux les revoir, tes fils? Tu me dois un frère, Jason. Prends, Jason, ce que tu m'as donné. Les fruits de la trahison issus de ta semence et fourrés dans les entrailles de ta putain. C'est mon cadeau de mariage pour tes noces. Tu me dois un frère, Jason. Je ne puis pas haïr longtemps ce que tu aimes. L'amour vient et passe. Je n'ai pas été sage de l'oublier. Pas de rancune entre nous? Tiens. Ma robe de mariée, prends-la en cadeau de noces pour celle qui va enlacer ton corps. Pleurer sur ton épaule. Gémir parfois dans l'ivresse. Que la robe de l'amour, mon autre peau, habille ton nouvel amour comme de ma peau. Ainsi, je serai proche de toi, proche de ton amour, et on ne peut plus loin de moi. Pars pour tes nouvelles noces, Jason. Pour moi, il y a quelque chose de pire que je souhaiterais comme mal à mon époux. Qu'il vive, qu'il erre parmi des villes inconnues, démunis, exilés, effrayés. Haï, sans foyer sûr. Elle a déjà été engendrée. Elle a été engendrée, ma vengeance. J'ai engendré. Toi de rage et prépare-toi pour la destruction. Comment quitteras-tu ton époux de la manière dont tu l'as suivi? Une maison qui est née dans le crime. Il faut la quitter dans le crime. Les grands malheurs ne restent pas cachés. Il me plaît d'aller à
que la terre au milieu du monde. Pour moi, il y a quelque chose de pire que je souhaiterais comme mal à mon époux. Qu'il vive, qu'il ait connu, démuni, exilé, effrayé. Haï, sans foyer sûr. Elle a déjà été engendrée. Elle a été engendrée, ma vengeance. J'ai engendré. Toi de rage et prépare-toi pour la destruction. Comment quitteras-tu ton époux de la manière dont tu l'as suivi? Une maison qui est née dans le crime, il faut la quitter dans le crime. Les grands malheurs ne restent pas cachés. Il me plaît d'aller à l'attaque. Celui qui ne nourrit aucun espoir ne désespère de rien. Tant que la terre au milieu du monde portera le ciel en équilibre, et tant que le brillant firmament roulera ses cycles fixés, et tant que l'on ne pourra compter les grains de sable, et que le jour suivra le soleil, et que les étoiles suivront la nuit, tant que le pôle fera tourner les étoiles, que les fleuves tomberont dans la mer, jamais ne se relâchera ma fureur pour les châtiments, et toujours elle grandira. Le véritable amour ne craint personne. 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 Le véritable amour. Je suis bien coiffée là. Ce jour connaîtra, oui, il connaîtra un acte que jamais aucun jour ne saurait taire. J'attaquerai les dieux et j'y prendrai tout.
Il n'y a qu'un seul repos, c'est si je vois tout écraser avec moi dans ma ruine, qu'avec moi tout s'en aille. C'est un plaisir lorsque l'on périt d'entraîner les autres. J'ai fait comprendre aux Corinthiens combien de peu de poids et combien de factures communes étaient les crimes que j'ai commis pour servir Jason. Ce n'était là que le galop d'essai de ma rancœur. Que pouvait oser de pareil des mains encore inexpertes? Une fureur de jeune fille hors d'elle-même. Maintenant, je suis Médée. Mes dons naturels se sont développés dans le mal. Je suis heureuse. Oui, heureuse d'avoir décapité mon frère. Heureuse d'avoir dépecé son corps. Heureuse d'avoir dépouillé mon père de l'objet sacré jalousement gardé. Cherche une nouvelle matière, ma rancœur. Quel que soit le crime, la main que tu emploieras ne sera pas celle d'une novice. Le couronnement de mon œuvre criminelle doit être préparé avec une énergie sans faille. Enfant, qui fut jadis à moi, c'est à vous d'expier les crimes de votre père. Je suis pas bien coiffée, là.